Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, hnub no zoo siab yawm Zeb yog yuav rov qab mus hauj lwm na, yog muab ib tug npua coj los ci rau peb cov phooj cov ywg cov kwv cov tij noj sib tham ua si na. Ntawm no yog peb tab tom ci nqaij npua na, ntawm no ci daj rhuv li no xwb na. Daj rhuv li qhov peb pom no xwb na. Lub loj tsheb no ib nyuag me zog lawm, peb tab tom rauv lub sab tom no yuav ci ntxiv thiab. Ci ob lub qhov cub kom nws thiaj li siav sai. Tab tom daj rhuv na, ntxim qab sab plaws na, roj mas nrog txhij txhej txhij txhej xwb. Daj rhuv xwb na. Pliag noj mas ub nrov nkawj nkawj xwb, ntxim qab tiag tiag na. Cov no yog cov yuav hau na, cov no hau xyaw zaub na, cov no cov rog na. Cov rog no hau xyaw zaub, xyaw zaub ntsuab mas qab na cov rog no. Cov no yog cov yuav npaj ci thiab yom, tab tom muab nws do txuj lom tej tso no na. Ci cov nrad tas mas ci cov no na. Hnub no peb yuav sib koom ib hnub na peb cov kwv tij phooj ywg txiv tub, yawm yij yawg laus. Peb yuav noj haus hnub no ib hnub na, hnub no kuv twb nyuag zoo zog ces yawm tab tom tias no kuv khees ces yawm yuav ci npua na, ces yawm thiaj ci tus npua na. Ntxim qab kawg nkaus li. Lauj kaub no, lauj kaub hau na, lauj kaub no. Ib pliag rau zaub ntsuab rau thiab mas ub qab qua. Ntxim qab kawg cov hau no. Cov hau no rog thiab muaj cov pob txha thiab na. Hau npej lauj kaub Hmoob thiab. Npua rog dhau, ci mas roj mas nrog txhij txhej txhej xwb. Yog paj lug na, cov paj no tsis yog paj taws na, cov paj no paj roj na. Ntxim qab kawg. Daj rhuv xwb na. Daj rhuv na. Daj rhuv ntxim qab kawg na. Tawg paj paug xwb na. Pliag ntsws kws kua txob mas ub qab heev. Lub tom no peb tab tom ci lub qhov cub tom no na. Tom no peb nyuam qhuav ci no na, tsis tau laib na. Daj rhuv ntxim qab kawg. Tej nyob deb nyob ze los tuaj, tuaj.